estamos con el pollo, la verdad. Camino súper interesante, cerquita de Montevideo. Muy lindo caminito, lo grande. Acá estamos. ¡Ah! No, acá nos quedamos. Es barro, no hay piedra. Es barro, no es piedra. A la mía, a la mía. Dale. Oh, ojo, se me va de este lado. ¡Ay, carajo! Yo te tengo, no te vas a caer. No, por no podía apoyar la gamba. ¡Bien! ¡Por aquí! ¡West Africa!